Kedamtang 1951 aningkan Phaikuni niphai 17 arni Karbi Anglong District Council chepalongdet aphi puthot 1952 aningkan Vosik niphai 23 arpu KADC pen puthot Karbi Anglong Autonomous Council pu amen chepalongthusi jakong horang setame nangthe muchotlo. Bangso pen nangtalonbom vangbomsi pini arni an abangke ningkan 74 anarta nangplengsi kedamtang Vosik niphai 23 arni Diphu rongsopi along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall KAAC amahang kethek arni mesen pen talonpon. Jaimek ateng pen adap apor malom Ru Semson Sing Ingti pen danglok KAAC CEM kemancheng abangphu Karlitang Khorsing Terang akumlin along mir alek isang pen karcho padopondet aphi KAAC Chairman Raju Tisso pen KAAC Secretariat along detpi alama ingthurpon. Adap porphai 11 apor pen KAAC amahang kethek ameipi along KAAC Chairman Raju Tisso kacharipon amei along alohi sarpo aman pen KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen Karbi Recho Longsing Ronghang pen chenglok MAC, MLA anparta, District Commissioner, Superintendent of Police chetongdun rinti. Bangso ahut KAAC CEM Ronghang kaningje abangke kevangji ingdeng 75 mate KAAC amahang kethek Diamond Jubilee ketalonji adim abangke Taralangso alongsi talonponpo. Bangso ahut India Prime Minister kalite India President kalite Governor aphan kehangponji aphansi bor-iponpo pusi CEM Ronghang pen ningjepon. Katalon dak Langkung Habe Sarsing Teron Auditorium Hall alongsi ilitum dak dokon. Lapen ke moning abangke Taralangso Karbi People Hall halaso aklam alongsi piponji aphansi nelitum chesik. Prime Minister kali pulote, President of India kali pulote, Governor kali pulote, Assam Chief Minister aphansi kehangji aphansi nelitum chesik pon. KAAC along voreng avarsai keklembom atum aphan setame pini pen pension kipi pangchengponlo. Lasonsi nelitum kacharibom ahutsi MAC atum aphan setame pension kipiponcheng atumlo. Lasi ajat asai amo along setame ning isi pen klemlote ajat ason ta chunponji. Lapen hemprek setame longvekji puta ningjeponthu. Lo Karbi Anglong Autonomous Council along keklem voreng avarsai klembom atum, sakori klembom atum aphan pension kipichenglo. Lapen nelitum adin ahut ino MAC atum aphan ta pension kipichenglo. Lapen ke council employee aphan ta pension pilo. Lason dak si ai asi isi pen keklemponji aphan nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen chesik kedang ponbomlo. Lasi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong kedo-an arat atum, dak kedo barim atum an party dhorom song chejongjepin pen khei chejongjepin pen atum Karbi Anglong ansosi kapachingthurji aphan ke anuttin ta nangcherap chetudun nangji pusi ingdeng 74 Karbi Anglong Autonomous Council laso kelong arni katalon along nangtum media hoi pen neli choningrilo. News report, KTV News.